Ɛ jɛn pek ko̱o̱r. Ciɛ mi la lar jɛ yɛn i̱ ciaŋ ɣän ciɛ ɣän spokesman duŋ SPLM-IO. La go̱o̱r ni wä bä lar yɛ gua̱a̱n tɔt ŋa̱c yɛ. Thaban ɛn tämɛ ko̱r mi nhiam ciɛ min cia ŋa̱c ko̱r di̱tdɛ. Ko̱r di̱tdɛ kɛ ɣöö dee Junub kɛɛliw. Dee la dee mɔ dee tekɛ mi dee lɛl kä Junub ɔ. Ca nöŋ rɛy lɔkä ɛn tämɛ. Ca nöŋ ni kä Bentiu, ca nöŋ ni kä Barkadhɛl, ca tɛt diaal yakä nöŋ. Ca Murleni diaal yakä nöŋ. Ca ji̱ kui̱ Jubɛ diaal yakä nöŋ. Ɛn ram mi supporter duŋ government ɛmɔ, cua lɛ duŋ Salva Kiir, ca kɛ nöŋ diaal. So dee ti rɛy lɔk i̱ ciɛ dee mi tɔt. Thaban, ɛ jɛn ta̱a̱dɛ, ɛ jɛn ta̱a̱ ko̱o̱r. Ram mi ken jɛ kulɛ understand wä nɛmɛ. Nɛy ti bekɛ kɛ mission. Cɛ lɛ la ruacdan nɔmɔ. But min dee la̱r yɛ kärɔadɛ ɛ ɣöö yɛn nɛy diaal, ji̱ ram mi te raar ɔ wi̱i̱ ti thi̱n ɔ. Lanɛ buɔ̱mdan, buɔ̱m ŋäthädan, kamnɛ ni jɛ dhɔl. Dhɔl thil mi ci kɛn idä. Ŋäc yɛn ɛ ɣöö nɛy ti bekɛ kɛ mission. Actually, tekɛ kɛ so many mission. But the most mission in an jäl kɛ kɛ, ɛ jɛn ɛ ca lat ɛ Wulony. Ɛ jɛn ɛ ca lat ɛ Wulony kɛn ja̱a̱ŋ bekɛ kɛ mission to kill. Ɛn go̱o̱l ɛmɔ lät kɛnɛ kä kua dhɔran kua destroy. Kua gua̱th ŋuan kua kɛ burn down. Ɛn ɛmɔ mission jäŋä. Te tɛ̈t bä tekɛ kɛ mission diɛn. Tekɛ nyinkiɛn cɔlkɛ. Te gar nuääri, min dee raar rɔɔdɛ kulɛ thiec kɛ jɛ. Gar nuääri ti dɔ̱ŋ ratdiɛn tɛm lo̱o̱ kä kumɛ IO. Ratdiɛn dɔ̱ŋ tɛm lo̱o̱ Gat Macar, ratdiɛn tɛm lo̱o̱ kä Wuɔ Ber. Tekɛ mission diɛn bä. So, ala wä tämɛ na jäl kɛ group da̱ŋ diɔ̱k. Group ja̱a̱ni min tekɛ mission kä wä bɛ dhɔn wärä bɛ destroy. Group tɛt tekɛ mission bä kɛ wä bɛ dhɔn wärä bɛ destroy. Kɛ group nuɔri bä min tekɛ, teka ciɛ nɛy rɛ ba laŋ kɛn bɛ cuɔth. Dɔ̱ŋ te lɔcdiɛn kɛ ti lo̱o̱kɛ kamnikiɛn kɛ gari, ti la gari nuɔri. Ku la ɣöö nɔmɔ, ci canɛ bi lɛ diɛɛth thi̱n, ciɛ la la̱rä jɛ na. Laŋ ken cäŋ ca cua̱th kä cuɔth gaat nuääri ŋuäni jɛn. Kɛ ɣöö dee yuk cärkɛ mëë lar kɛ ji̱th a run dɔ̱ŋ dee raan wä lar a päl kɛ kui̱c kɛn mɛ lät kɛnɛ. But guɛc jɛ kɛn dho̱l tɛt. Kɛnɛ kɛn ja̱a̱ŋ tëë bek kɛ mission diɛn dɔ̱diɛn. Canɛ bi lat ɛ tämɛ, but a wee cikɛ ben rɛy lɔɔkä. Ca bi la̱r kɛ gölä. Banɛ tua̱th ɛmɔ banɛ ka̱m dhɔl kɔn. Ci mi la la̱r yɛ cɛ bi jiök ka̱a̱ni, cɛ bi jiök lo̱ŋ lɛl kɛ kɛn ɔ, cɛ bi jiök cikɛ pek i̱di. But min ŋa̱ckɛ kärɔa a wee bi dhɔl bumkɛ. Mi di̱i̱t mi a kui̱r kɛ kɛn rɛy lɔɔkä ciɛ mi thia̱k. A jɛn wä bum wee dhɔl. A jɛn go̱o̱r jɛ wä kɔn banɛ dhil cuɔ̱ŋ kɛ kɛɛl. Ja̱a̱ŋ bäkɛ kɛ mission. But mission yɛn bɛ pel. Bɛ pel. Kɛ wä ni̱n bärɔw tëë kɔn ɛ ca lar, ɛ Puɔl Nam ɛn tämɛ guɛc jɛ ɣän i̱ ci ka ni̱n 40 kiɛ more than that. Which is mi nyuɔth jɛ wee mission diɛn pelɛ. Ɛn wee yɛn, kɔn cuŋ kɛɛl, kɛ dhɔl kɔn. Dee kɛ te pay rɛy lɔɔkä. Dee kɛ te ni̱n 20. Dee kɛ te ni̱n 5. But ciɛ ni juc lɔɔkä. Ciɛ ni juc nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn yɛn, a lɔcdun ciɛ yɛn nɛy diaal kɔn te raar. Ɛn la di̱t ruacdɛ kɛ yɛ ɛlɔ̱ŋ. A lɔcdun ci bi ka̱a̱c dɔ̱ŋ i̱, Kɛ ruacni tin diaal kɔn dɔ̱ŋ cia mɛ cual i̱ Gäräŋ a tɛny i̱ cia nɛ ruacɛ mi na ruac lɔr i̱ baŋ. Ka ja̱a̱n ŋäc kɔn luɔtdɛ. But mi gɔaa kä ruacdikiɛn kɔn. Ɛ ɣöö ruac nan kuɛ gar kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn tekä Jubɛ kuɛ kɛ challenge. Ci wut nuɔ̱ɔ̱ri ɛn te mi kuɛ ji̱ ti kɔn ɛ la̱t kɛ ja̱a̱ŋ ala kuɛ ruac kɛ ni thok ja̱a̱ni. Kɛ ti kɔn cakɛ lɛl ɛ tɛ̱̈ɛ̱. Ɛ ɣöö mi bekɛ kä rɛy nuɔ̱ɔ̱ri ilɛ ŋu. Kɛ bidio ni kɔn nɛn kɛn kɛ kɛn gar kɔn wä Jubɛ. Ciɛ ɣän la lar jɛ ɛn tämɛ. Ɣän matdä kɛ nɛy ti kɔn la lar kɛ ɣöö wut raan ɛ ɣöö raan la nɛn kɛ jɛ cieŋ kuöör. I mean, cäŋ nan ɛ tɛm mi ci tuɔɔk. Ci gaat nuɔ̱ɔ̱ri kɔn kul tekä Jubɛ tämɛ. Let's say ɣöö for now cärɛ mëë cɛ tuɔɔk kä Nathir, cɛ tuɔɔk kä Pangak, kuanɛ lar tämɛ cɛ tuɔɔk rɛy Lɔɔkä. An tämɛ tɛk gat Lɔɔkä mi tekä Jubɛ. Kä nɛnɛ ti kɔn lat kɛ dholi ja̱a̱ni kɛnɛ dholi tɛt ruac inan ruac cɛ nikɛ thok jalam ni ko̱ jɛn jalam mi tekä ɛ jɛn thok jalam mi tekä kä Jubɛ. Ɛ tämɛ dee raan ku lar wen nɛ min tekɛ jɛ kä government mɔ kä nɛnɛ cieŋ cuath kɛ jɛ nɛnɛ ti jier kɔn lat kɛ run ba cie, for example, nɛnɛ ɛ tämɛ gar Lɔɔkä ɛn tɛk nɛy ti tekä kä ti kɔn tekä deni kɔ. Okay, kuɛ lar ti kɔn tekä deni kukä mer mat kinin kɛnɛ ti kɔn cual rot yɛn i̱ tekɛ wuziri. Ram mɔ run ciɛ yɛn kɔn nɛy ti kɔn ti raar mi la ben nuɔ̱ɔ̱ri ben nɛ jɛn. A kɔ la riel ɔ gari. Te mɛ ɣän Gatluak. Cä lar na ɣöö mi la riɛkdä. Ma cä duɔ̱ɔ̱r lar ɔ ɛ jɛn la wä ben run. Nɛy ti kɛl kɛl ba ŋa gak kä ruacni kä ti la lat ti. A te mɛ gar kɔn tekä Jubɛ te mɛ ci mɛ te di nääy. Kä gar Lɔɔkä. Gat yual pur gɔɔk ɛ pany kuany. Kɔn gat kuɔ ker jiöni mɔ tekä dee yɔ. Kɛ gɛɛru run bi na rot in bi näk kɛ a kɛ gal Lɔɔkä. Bɛ teni gal Lɔɔkä ti ba rɔ̱diɛn bɛ nä tämɛ ti li̱w ti kɛn kä rɔ̱diɛn. A inɛ tɔ̱ gal Lɔɔkä diri ya gal Lɔɔkä nak kɛ dhɔ lat kɛ dhɔrun jiäk nan. I mean kua dhɔrun lat jiäk nɔ ɛ kum mi ti rɛydɛ. But ba rɔ bi näk nɛy ti cärkɛ tɔ̱rɔ̱run. Kɔn ɛmɛ mi jiääk ɛ jɛn ɛ kua buar kä kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ wä wun nuɔ̱ɔ̱ri mi ci na lät ɛ jiäk. Ca na la banɛ bi jiö mɛ ci lat ɛ mëë da̱a̱r ɛ jiäk ɛ. Tɛ dhol mi ci nɛn mi ci resign kä kum Makal. Ɛ jɛn la lat ɛ wudin. Ciɛ muɔ̱ɔ̱ri di kä la lat ɛ naan kɛ kum mi ti thi̱n. Ku la mi̱eth mi bi cam walɛ bi mi bi la̱th mi la i̱ ɣöö ti kɔm. Ku la ɣöö ɣän cä cɔl kɛ bia ɛ ca kɔ la̱t ɛ jiäk. No. Ko̱n nɔ tekɛ kɛ kumɛ nɔmɔ. Mi tekɛ mission ɛ ɣöö bɛ ciɛ muɔ̱ɔ̱ri bɛ kɛ eliminate. Ciɛ mi dee naar ku ya bother kɛ kɛ. Mi la buar ɛ ɣöö kɔn nɛy ti kulɛ ti raar ɛn tämɛ ti kulɛ fight against nɛy ti run. Banɛ lɛni bɛ fight ɛ ɣöö raamɛ i̱ raandan mi gɔaa. Jɛ la buar ɛnɔ. Mi la lar jɛ ɣän Gatluak ɛ ɣöö ɣän mi la riɛkdä kä rɔadɛ. Ɛ ɣöö la lar jɛ exactly mi nanɛ ŋa̱c ɛ ɣöö bi wä tuɔɔk run. Kä la wee tuɔɔk bɛ dhäp. Ku la wee ciɛ jɛn di̱n jɛn nɔmɔ ciɛ jɛn lat kɔnɛ. Mi lat kɔnɛ jɛn ɛn yɛn ciɛ maar diaal te raar. Wuni dhɔl kɔn bum kɛ. Mi la lar jɛ yɛ ɣöö ruɔ̱n wal ɛmɛ. Ruɔ̱n wal ɛmɛ 2026 ɛmɛ. Ci gua̱a̱th ciɛŋä jiääkä kɛ ja̱ŋ cɛ cop. Ɛn tɛɛt ɛn i̱ ciakä nɛn. Tɛɛt ɛ kap kɛ wul nyuɔn ɛmɛ tämɛ kä tin ca wawan ɛmɛ. Ciɛn tämɛ tɛɛt ja̱a̱ŋ ni yaku thuŋ nɛn kɛnɛ tɛɛt bɛ wen ɛnɛ ɛ wul nyuɔn kɛ jɛ kɛ wen ɛnɛ ba kulɛ wä tin diaal in jiɛ ti la̱t kɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱ri. Ciɛ tɔ̱ la̱t kɛ rɛy lɔɔkä tɔ̱ kä ca wä la̱t kä Pangak ni kä ca wä la̱t kä Nathir i̱ dɔ̱ŋ ba la lar kɛ wul. We are not stupid. Ŋäcnɛ ɛ ɣöö wulony nööŋɛ ni jɛ kä picture. Ciɛ man tɔ näk kä Makal tämɛ kɛn tɛɛt. Ɛ? Aduŋ mi kɛ nɛy ti com mi dee kɛn ɛ yo̱o̱ nɛn. But kɔn kɔn Nuääri kɛ kɔn nɛy ti ci Kuoth kɔn ca, we are real human being. Jiäth kɛ wee ya wä lony mi jiäth mi kuɛ jal ɛ dhom dhom mi nɛ baaŋ rɛy ruɔ̱ɔ̱p. Ciɛ jɛn banɛ tɛɛr diaal wä näk kɛ duundɛ run. No. Ko̱r ram ɛnan thil mi ŋi̱i̱c. Ni wä wut ti they use to the point. Cieŋ ëëdan mɛ ci ɣɔw dee thil ko̱r. Mɛ jɛn wɛ kä Makal. Cu nɛɛkɛ diaal ɛ wä lony puɔ̱nydɛ. Cu kɔt ci wä kä Makal nɛy ti jɛn an dhiec tëë kɛ jɛ kä Jubɛ. Cuɔk ɣɔw loc jɔw ni rɛy ria̱a̱c ni, cuɔk ɣɔw loc jɔw ni kä Makal. Cuɔk ɣɔw loc ni kä Jubɛ. Mëë thilɛ ɣɔw ko̱r. Ko ya yiɛn kä Jubɛ. Ram mi dee kɔn tɛɛr ni run kɛ ciötdɛ. Ku la wä tɛɛt. Guɛc jɛ kɛ human being. Ɛn mɔ la̱t kɛ kä a kɔkɛ. Canɛ liŋ kɔn diaal. A dɔ̱ŋ ba nɛn ɛ kɛn ɣöö yuɔ̱ɔ̱k kɛ ni kɛ kɛ wä lony. Ciɛ yɛn tɛɛr ŋäcnɛ gua̱n tɛɛr a ɣöö ŋa. A yuɔ̱ɔ̱k kɛ wä lony. Muɔc ni tɛɛt buar ciɛ mɔ muɔc kɛ ni buar ɛ ga̱r kɔn kɛn tekɛ kɛl kɛ tekɛ kum mi tekɛ. Pä ɣän, thilɛ ruac mi di̱i̱t mi bä lat ɛlɔ̱ŋ. Ɣän mi jiök yɛ, yɛn, puc cieni da̱rɛ wä ti, dɔ̱ŋ kɛnɛ mi ben, bakɔ jɔ bi yio̱ nɛ kɔn ka tet inä, but nɛ kɔn tɛkɛ riet kɛl mi cä lar yɛ cäŋ i̱. Ciɛ nɛy ti kɔn la mal ben ba, ka tet inä, ka tet inä. Nuɔ̱ɔ̱r mi thilɛ secret mëëdan. Mi ca lɛ introduce gar kɔn wä secret ba lɛ tɔw. Ɣän a lɛl tɔw. Mi ci gar jɛ luäŋ kɛ introduce ɛ ɣöö dee secret dee tɔw. Then ɛ secret a lɛl tɔw. Kɛ ɣöö ni cia nɛn bä mäni ɛ media ni kiɛn kɛn jam. Cɛ wi̱diɛn gäy in tämɛ. So that's good. Wanɛ ni̱n ɔ. But ɛ lön kɔn ɛ bum. Ɛ ci jɛ ni lɔcdun, especially yɛn nyiemaari ni nyiri ti kɔn ɛ tämɛ ti cia duŋ ŋuɔ̱rä ŋa̱c jɛ kuɛ yɛ ɣöt to the point where pan an tämɛ ca päl ɛ lätkiɛn. Kä yɛ cuɔ̱ŋ. But wuni bum ni lɔcdan. Kuoth cɛ kɔn cak kä Jinub naan. Cɛ ka̱m kɔn in dhɔr naan a wä dhɔr an thilɛ ram bi kɔn wä thi̱n. Bikɛ cu in gaat ɛ puc. Kɛ in gua̱a̱t tɔt ɛmɔ. Lakin ka victory, thilɛ victory mi la bä without wä bi na kɔn cuc. Kɔn in Bible ɛ wa̱a̱t ɛ, yɛn ji̱ pek Yecu, mäni kɔn ji̱ pek Ŋundɛɛŋ bä. Wee yɛ ni cɛ lɛ ni lar wee ji̱n, ŋa̱th mi thil latdɛ lia̱a̱. Bi dhil lät, bi dhil pal every single day kä lɛɛl ŋu kɛ wee kä moc na kä lɛɛl ŋu kɛ wee di kɛ wee bi Kuoth, bi kulɛ wee kä Kuoth cieŋ dee diɛn. The same thing. Kɔn banɛ dhil cuc. Ɛ? Kɛ ɣöö kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri la la̱rä jɛ yɛ, kɛ kɔn nɛy ti thieek kɛ Kuoth. Nɛy ti thieek kɛ Kuoth always la kɛn ɛ cuc. Ɛ ɣän i̱ yɛn ka̱m ni rɔɔdun ɛ bum kä ɣöö ŋäc yɛn ɛ ɣöö nɛmɛ, bɛ thuɔ̱k. Bɛ kɛ naŋ nɛy te bɛ kɛ naŋ tɔ̱. Lakin ciɛ thuɔ̱k Nuɔ̱ɔ̱ri. Ram ɛ bi wiee run ɛ bi wiee bi ɛ bɛ lar ɣöö dee ŋuäni ɣöö kɛrɛ cäp ɛn ja̱ŋ ɛmɔ. Very soon. Bɛ wiee ja̱ŋ ɛ bɛ ila bɛ bi jiök ar ɣän mëë ci nɛ lɛl. Bi ja̱ŋ a lär ji̱ ɣöö ɣän ta̱a̱ kɛ buar ɛn tämɛ ɣöö ɣän ja̱ŋ. Bɛ la̱ri. Ko̱ti kɔn lät kɛn ɛ South Sudan nyin cuer kɔn. Cikɛ nyin wi̱i̱, cikɛ ti la lät kɛ wec ni kɔn. Ɛ? Ɛ ɣän i̱ yɛn ɛ ka̱m ni rɔ̱dan ɛ bum, nɛmɛ ɛ last point, kä dhɔl kɔn, mi ca luäŋ ɛ ɣöö dee secret, ca dee ko ja̱ŋ in tämɛ min ci ben kɛ, ben nan ci ben kɛ rɛy lɔkä, mi ji̱ ram pay ben. Cä lar nin kɛ nhiam. Dee nyuɛ ca nööŋ kä rɛy lɔkä nä, ciɛ dee mi thia̱k. Ciɛ jɛn. Ciɛ dee mi thia̱k. Ca dhol in nuɔ̱ɔ̱ri ti ŋuan ca nööŋ kä Bentiu. Ca gaat Murleni cien tämɛ liɛŋä jɛ mi naan. A wa gaat Murleni diaal kɔn ti te kä yöt. Ca tha̱a̱ŋ in wä nööŋ ni kä Barkadhɛl. Tämɛ ka ca lɔ nööŋ nyɔɔ nööŋ. A la second push. Ɛnɔ. We know exactly wä ŋu la̱t kɛ kɛn ɔ. Ca dee mi di̱t ɛlɔ̱ŋ ya nööŋ rɛy lɔkä. Kä jɛn ca strategy, mi kual a go̱r dɔ̱ŋ ba study or whatever. Ca strategy mi ciek kɛ duŋ, Darfur ca nööŋ. Jälkɛ kɛ thura bikɛ ri̱ŋ wanɛ mɛ, I mean, ciekɛ dam thiriɛ, min jälkɛ dam thiriɛ, bikɛ ri̱ŋ rup, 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 rup. Kuɛ la ŋa̱cni ɣöö ta̱a̱ ko̱r wanɛ mɛ, bi nɛ wäl bikɛ lɔ päl kɛ jɔkdun. Ba rɔ̱diɛn wä thur ba wee yɔr kä social media, ëë ca wee mɛ käp. Ɛ jɛn ta̱a̱ tëëkɛ nɔ. Ɛ? Mɛ nɛnɛ kɛ tämɛ ci cop rɛy lɔkä, ci cop wanɔ, ci cop rɔ, ɛ jɛn jal jälkɛ kɛ. Bi ca ŋa̱c ɣöö te garɛ a ɣöö wanɔ kiɛ tɛk gua̱a̱m te ko̱r, ba gɔ̱l, ba gɔ̱l, ba gɔ̱l, ba gɔ̱l, ba nööŋ ni nɛy nyi ti̱i̱t, ku garɛ lɔ wee yiëëk ɛn na, bum ci nɛy ti kɔ̱kiɛn, ci ɣöö pɛn i̱ gua̱a̱m ni diɛn. But ba study nɔmɔ. Ciɛ jɛ la big deal. Ɛ? A jɛn bikɛ ja̱ luth. Cuɔrɛ diɛ thi̱n kä ɣöö thilɛ mi liŋ yɛn ɛ cɛ ku tëëdi bia ba ɛ cäŋ ciɛ tɛk ruac mi ɛ nyɔ nen ci rɔɔdɛ nyɔ ben raar kɛ ruac Bor Cäär. Rɔɔdɛ diɛɛr wec gua̱a̱r. Mac i̱ cual Bor Cäär cɛ wä, cɛ wä. Ɛnɔ. Mi cäŋ ya naŋ ca naŋ, a naŋ kɛ. Kä mɛ cɛ jiö Bor Cäär cɛ dieth. Ɛ? Duŋ mi thil wä Bor Cäär cɛ dieth. Kä dhɔl ɛn tämɛ. Ɛ mia̱ luaŋ ɛn ɛ ca dee luäŋ ɛ kɛn. Ɛ? Ɛ jɛn wä ci Bor Cäär yɛ dieth. A kä diɛ, ɛ kä ruac ji̱ tɛkɛ Bor Cäär, banɛ dhil i̱ jiök, a Teny a wek, wala cual iŋu, Gäräŋ a Teny. A ruac ɛ ruac ɛmɔ. Ɛn bi nan ruac ɛ ruac nan ɛn ci ram bi tekä South Sudan, kɛn South Sudan bi nɛ diaal ɛ thi̱n. No. Ɛ just a show. Ɛ bia liŋ ɛ ɣöö canɛ lar kɛ gɔ̱r yɛ piny cieŋ mɛ. Mi wä Kuoth ɛ wä lar i̱ mal. Ɛ wur nan cual i̱ Gäräŋ a Teny. Ti kɔn ɛ lät ɛn ɛ lɔɔkä ɛn tämɛ. Kuakä record. Bä wuni. Ɛ wec mi banɛ te thi̱n kɔn diaal ɛn walɛ wec mi bɛ te thi̱n kä ruaar ɛn Gäräŋ a Teny. Ku la wä ciɛ jɛn bä lat ɛ tämɛ. Ciɛ jɛn bä lat ɛ tämɛ. Ku te kɔn ko̱r. Ɛ ɣän yɛn wääri. Cuɔr diɛɛr kä dhɔl ka thi̱n thil gua̱a̱c ci wä thi̱n. Ɛ cam mɛ jäl kɛ kä mɛ ciek kɛ duŋ dam ɛ thiriɛ bɛ thuɔ̱k. Dee kɛ te rɛy lɔɔkä nɔmɔ, ɛ dee kɛ te thi̱n kɛ pay, kä ŋot ɛ dee kɛ jiɛɛn. Ciɛ mɔ bikɛ jiɛɛn ɛ pucä. Ɛ just a show. Cuɔrɛ diɛɛr. Ka̱m ni lɔcdan piny. Ɛ läni kɔn ɛ bum. Kuanɛ support ni kɛ ciɛ tämɛ. Ciɛ ŋa̱c ɛ ɣöö majority of gaat ti ŋuan ɛ tämɛ ci pɛn wi̱i̱ yiër kä Köpɛ. Cikɛ pɛn ni nɛ kɛ Nyandiŋ. Cikɛ pɛn dhɔr cuali Yakuac. Yes, ɛn nɔmɔ ɛ jɛn bi ku buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ. But bɛ buɔ̱m kɛ gua̱a̱m ɛ tɔt. We've been through something like this before. A cieŋ ya cua̱th ɛ kɛn, ca bɛl ya cua̱th ɛ puc. Bi gaat bikɛ cuuc. But in the end, cuɔy la pua̱t jɛ wee ci na win. Cäŋ ɛ bakɛ ri̱t ɔ, ɛ bikɛ cop kä Jubɛ, min gɔaa ca nööŋ kɔn in ja̱a̱n. Gar liɛŋ nɛmɛ gɔaa. Min gɔaa ca nööŋ kɔn wee ca kɔn jiö yɛn Nuääri. Cäŋ ɛ nanɛ bia bul bia ri̱t. Tämɛ ni kä Duk. A thil ti̱c mi te cuŋä. Ciɛ yɛn nɛy la ŋɔ̱a̱ŋ na yɛn nationalist liɛŋɛ jɛ gɔaa ruac ɛmɛ. Yɛn Nuääri ti la ŋɔ̱a̱ŋ na ti la cual rɔ̱dun ni nationalist liɛŋɛ ruac ɛmɛ gɔaa wu. Cäŋ ɛ ba bul ri̱t ɔ. Ciɛ yɛn ja̱a̱ŋ bä ram bi na nyɔk ŋɔ̱a̱ŋ tɔ̱ 1991 ɔ. A dee ŋuɔ̱ni wä cua̱th ɛ kɛn ti ɛ kɛn ɛn i̱ cop. Ruac in thuɔ̱ɔ̱n ɔ. Cua̱th ɛ kɛ ɛ kɛn ɛn i̱ cop. Kɛ ɣöö ca kɔn nɛn ɛ ɣöö cia la̱t. Yɛn nɛy ti kɔn la ŋɔ̱a̱ŋ na nationalist. Wiakä Jubɛ bakɔ yɛ, bakɔ yɛ wä jiäk kɛ kɛ kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Kɔn ci ni, we don't give a damn anymore. Kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ɣöö ri̱wdun la̱tkɛ ni baŋ, ɛ nationalist. Kui̱ni luɔt ɛ bä ɣöö mi luɔt nationalist ɛ ilɛ ŋu. Ji̱n deri a national without ɣän kɛ luk ɛmɛ dee rɔɔdɛ pär mi la raan. Mi ka̱n ni dap mar ɣän guɔ. Ma bä dhil tekɛ gua̱a̱m ba thi̱n. Gua̱a̱m ba thi̱n ɛ jɛn gua̱a̱, ɛ jɛn the first place. Cä dee caŋ dee mɛr cɔl i̱ Jinubi. Without ɛ wee baŋä kɔn cɔl wee tɛ gua̱a̱m ba thi̱n. Ɛ ɣän Nuäär kɛ nhiam. Thilɛ. Bakɛ cɔl i̱ cualɛ John, bɛ wee ɛ ɣän i̱ cualɛ Peter, ɛ ɣän i̱ cualɛ nɛ. Kä ŋäc jɛ wee ca wee ji̱th ɛ ca wee mëë dap kɛ jɛ ca wee ba kɔn wä gua̱r piny. Kä bɛ nap ŋɔ̱ŋ naw ɛ nationalist ɣän i̱ mi wa ruac i̱ ɣän Nuäär i̱ wa ruac i̱ thok Nuäärä i̱ ba ɣän tribal. Ciɛ wee kui̱ ŋuak. Mɛ näk dhɔran walɛ ciɛ duniɛn ti cual rɔ̱diɛn nationalist. Radiɛn kɛn wä duel gɔr dhatu ma ley yɔ cɛ jiön i̱ yɛ nɛy diaal ti. Ni ɛmɛ lot different between tribal kɛnɛ wä nationalist i̱ luɔt yɛn i̱ leŋu cɛ ŋäcni. But näk Nuääri in tämɛ. Kalam-fari. Ku la wee cɛ gɔaa ja̱a̱ŋ wee ca tuɔɔk kɔn. Ɛ wee cäŋ nan ba burit. Thilɛ mi cuali ti̱c mi bi dɔɔth cuŋä ɛ mi gɔaa lo̱ŋ. Ɛ mi gɔaa lo̱ŋ. Ɛ mi gɔaa lo̱ŋ. But mi di̱t ni jɛn Nuäär ɛ kɛl. Cuɔnɛ diɛɛr ɛn tämɛ ɣöö ko̱ri ca päl i̱ tämɛ ko̱ri ca ku do̱r rɛy wi̱i̱ lɔɔkä kɛ ɣöö ci tha̱a̱ŋ na nyuur. Nɛmɛ bä lo̱cni kä riet ɛn al ɛn cä lar mi nan. Ɛn kɛ luk mëëdan mëë tɛ̈r kɛ ko̱r Nathɛr gari cɛ jiök wec Nuääri. Gari. Nɛmɛ ci tuɔɔk kä Nathɛr. Wuni bɛ wä bɛ kɔn diaal bɛ kɔn dal. Jɛn ɔmɔ puc. A jɛn ciaŋ nɛn tämɛ cä diɛɛr ɛlɔ̱ŋ cä bi wee i̱ ji̱ yɛn ji̱ i̱ yɛn ji̱ yöt i̱ ŋut ta̱y nyuur ɛmɔ i̱ yɛn ji̱ Pangak ŋut ta̱y. No. Ko̱n nɛmɛ canɛ wä through nɛmɛ ni wä ko̱r Nathɛr. Mistake canɛ lɛ ni kɛ ko̱r Nathɛr. Kɔn Nuääri. But gua̱a̱th nan dee na kulɛ ruac thi̱n ɛn dɔ̱ŋ dee lɛ kui̱ dɔ̱ŋ dee ka ji̱ IO. Ku la wee ji̱ IO. Cuɔnɛ ruac kɛ kui̱diɛn now. Ni ɛ cäŋ ɛ cä dee ruac kɛ kui̱diɛn. But ɛn cä rɔ nyɔk biɛt kɛ wee mi wanɛ wä ruac bɛ kɔn lɛ ni no̱ŋ division. Kɛ ɣöö gua̱a̱th la ben division Nuäärä thi̱n ɛ gua̱a̱th nan ca dee wee lar kɛ thuɔ̱k. Then bi division bɛ ben. Kuanɛ päl for now kuanɛ jɛ. Ko̱n nɔ dee tha̱a̱ŋ a la te nyuur ɛmɔ. Kä wa̱a̱ i̱ gua̱n tɛɛran i̱ kɛl. Kä te ŋa̱k tɛɛrɛ ko̱r. Cië dee ni for example. Kɛ cuc wä lar kualɛ lar i̱ yɛ. Kɛ ɣöö dee canɛ ŋäc kɔn diaal ɛ ɣöö dee luɔt ɛ leŋu. Ɛ ɣöö dee your comrade. Dee te ko̱r kä ti nyuurä kä kɛ kɛn yɛn comrade kɛɛl ɔ. Nɛɛnɛ yɛ kɛ kum mi te kɔn tämɛ kɛ la wee ɣän kɛ luk. Thilɛ mi naŋ thi̱n tämɛ. Ci jɛn ruac ɛ thi̱n nɔmɔ. Ani ɛ dunia lat kɛ duɔ̱p ŋäc kɛn ɔ. Ani wä kɔn Nuääri duer canɛ duer as a Nuer community. Mɛ kualɛ lar wä duŋ mi Nuäär ɛ kɛl. Ci ji̱ Nathɛr cikɛ dee li̱w kɛn kärɔɔdiɛn mëëdan. A jɛn gua̱a̱th canɛ duer thi̱n. Ku la wä bi gua̱a̱th bɛ ben. Ɛ ɣän tämɛ canɛ ku thuŋ nɛn. Cuanɛ lɛ go̱r wä nɛnɛ bɛ lɛ jiɛɛr rɛy lɔɔkä bɛ lɛ wä thok duël mi dɔ̱diɛn cäŋ dɔ̱diɛn bi tha̱a̱ŋ na lɛ nyuur. Kuanɛ ka̱p thi̱n. Ci mɛ canɛ cuɔ̱ŋ as a Nuäär ɛ kɛl. Wuni Nuäär ɛ jɛn kɛl ɔ. Ja̱ŋ mission dɛ kɛl. Thilɛ Nuäär da̱rɛ wä ti go̱o̱rɛ. Go̱o̱rɛ ni Nuäär ɛ kɛl ɔ. Bia te mal. Dhɔl kɔn ka thi̱n. Yes, in cieŋ jak waŋ kɛnɛ. Day by day. Ku la wee ram mi waŋ ni ti̱c. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Ciɛ da̱w wee lɔkä. No. Ɛ ti̱c la waŋɛ kä ba nyɔn iläni. Bɛ nɛy te näk ɛ tɔ̱ ben bɛ kɛ näk. Kä bi ɛ wec lɔkä bɛ ŋot kɛ mi wɛɛkɛ. Ciɛ mɛ cɛ kɛ näk kä gaat ki̱i̱r, kä gaat ki̱i̱r ni tämɛ ŋot ɛ wɛɛkɛ. Ɛ lɛn a la wi̱i̱ ni tämɛ i̱ tɛɛ gaat ki̱i̱r ya na wä näk. Kä Baliet kä ca kɛ näk ni ɛ kɛn. Ɛ jɛn the same thing bi lɛn tuɔɔk rɛy lɔkä. Ba kɛ näk puc ni tämɛ ba dhɔr ba lɛn i̱ cua̱th, but bikɛ lɛn i̱ wi̱i̱ in the end. Kam ni rɔɔdan ɛ bum, ɛ län kɔn ɛ bum. Ci mi la lar yɛ, yɛ nɛy ti kɔn in dɔŋ, luäŋ raan ɛ wee bɛ luäk. Kɛ whatever mean ɛ bi luäk kɛ ji̱ mɔ. Please, ŋäcni ɛ wee dhɔl ka ko̱r mi di̱i̱t. Tämɛ ken kɔn liŋ ni result kiɛn ɛ gɔaa. Cäŋ ɛ banɛ result kiɛn liŋ ɔ. Ciɛ wee bɛ gɔaa. But the good thing ɣöö cɛ bi gɔaa both side. Kɛ ɣöö dhɔl ca rɔ̱diɛn käp ɛ bum, ca rɔ̱diɛn ŋäc kä ɣöö lät kɛ bum. Ɛn ɣöö kuanɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɛ. Kuanɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ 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 ɣöö mɛ lät kɛn ɛmɔ ciɛ duniɛn kɛn kärɔɔdiɛn ɛ dunan kɔn diaal. Nuäärä kɛɛl bia tek mal. Cuɔnɛ diɛɛr kɛ ɣöö mi ci dhɔl mi ca amni mi ca lɛ jakä very strong. Ɣän kä cɛ ku gɔaa. Can ca lar kiɛn ca bi naŋ raar cɛ ku gɔaa ni gɔɔy li̱i̱t. Kuanɛ support ni kɛ kɛ whatever duɔ̱p ti ciɛw ciɛw tɔ kuanɛ kɛ support kɛ kɛ tɔ. Nuäärä kɛɛl a cuŋni kɔn kɛɛl a bum. Banɛ ben raar rɛy ri kɛnɛ mɛ. Cu diɛɛr ŋa̱c jɛ yɛn män. Kɛ yɛn mani dapä ŋa̱c jɛ ɣöö kɛn tɔ li̱w tɔ kɛ gaatkun. But gal a li̱wä kɛ ɣöö bi man bɛ kulɛ lɔ tek. Bi gua̱n bɛ lɔ tek. A jɛn la näk gat ɛnɔ. Dee jiääkni gat mi li̱w ba. Lakin gat mi li̱w kɛ ɣöö gaŋɛ ni wei. A jɛn la näk gat din. A ku cuɔ̱ŋni kɔn kɛɛp kɛ kɛ. Nuäärä kɛɛl. Ta̱yɛ mal. Dhɔl bum kɛn.